Milli uçak gemisi TCG Anadolu liman test hazırlıklarına başladı. Türkiye'de üretilen en büyük askeri gemi olma özelliğini taşıyan TCG Anadolu bir başka adımı daha geçti. Türkiye'nin ilk yerli savaş uçak gemisiyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. TCG Anadolu liman test hazırlıkları için cep rıhtımına alındı. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi LHD projesi kapsamında TCG Anadolu gemisinin yapımına başlandı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları kapsamında uzun yıllar önce planlanmasına başlanan TCG Anadolu uçak gemisi olarak anılıyordu. Uçak gemisi olarak lanse edilmesine karşın çok maksatlı bir gemi olan TCG Anadolu birden fazla görevi yerine getirebilir şekilde tasarlandı. Uçuş güvertesi 5440 metrekare olarak tasarlanan gemi, 1165 metrekare gemi havuzu, 2780 metrekare hafif yük garajı ve hangarla 1410 metrekare ağır yük garajı içeriyor. Bu da geminin taşıyabileceği yükü çeşitlendiriyor. 231 metre uzunluk ve 32 metre genişlikteki geminin tam yük deplasmanı yaklaşık 27 bin ton olacak. TCG Anadolu, 2020 yılı içerisinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde hizmet vermeye ve aktif görevlerde kullanılmaya başlanacak.